The division of time periods in Thai isn't fixed, but here's a general way to divide it. เช้ามืด เช้ามืด เช้า เช้า สาย สาย เที่ยง เที่ยง or เที่ยงวัน เที่ยงวัน บ่าย บ่าย เย็น เย็น ค่ำ ค่ำ มืด มืด ดึก ดึก เที่ยงคืน เที่ยงคืน ข้ามคืน ข้ามคืน In Thai, we have several different words for counting the hours, such as เที่ยง เที่ยง ตี ตี โมง โมง and ทุ่ม ทุ่ม It depends on the time of day. The word เที่ยง in Thai means the midpoint or the balance between two things, whether it's a subject or fairness. For example, when we say เขาเป็นคนเที่ยงตรง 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 It means he is a fair or just person. But when it comes to time, the word เที่ยง is used to refer to the middle point of the day or night. For example, เที่ยงวัน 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 เที่ยงคืน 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 Next, ตี โมง ทุ่ม This was an onomatopoeic to imitate the sound of old time-telling device, and they also reflect the number of times the sound was struck to tell the time in the past. I want to share a little story about the origins of these three Thai words. ตี is a verb that literally means to strike or to hit. It used to tell the time from after midnight until before dawn. In the old days, people didn't want the sound to be too loud and disturb sleep. Different tools were used, like metal or wood, so the sound varied. People would tell the time by counting how many strikes they heard. For example, ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม โมง โมง come from the sound of striking a gong during the daytime. The gong sound was loud and echoing, so it could be heard far away. When Thai people asked the time during the day, they would count the number of gong sounds. That's why we say กี่โมง which means what time is it? ทุ่ม ทุ่ม come from the sound of striking a large drum during the evening and night. The drum makes a deep, resonant sound, which is where the word ทุ่ม come from. When asking about nighttime, people would count the drum beats, and that's why we often ask กี่ทุ่ม which means what hour at night. So the next time you hear these words in Thai, remember they are not just numbers or hours. They are the echo of ancient timekeeping instruments. Now let's get through them together. เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสอง
ตีสามตีสี่ตีห้า6 โมงเช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้า9 โมงเช้า10 โมงเช้า11 โมงเที่ยง or เที่ยงวันเที่ยงวันบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม4 โมงเย็น5 โมงเย็น6 โมงเย็น1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม